siapa yang sama Master gak? Dari sendiri sini sama Elis. Ayo kita istirahat. Halo guys, aku pakai game monitor. Sekarang aku udah masuk. Oke, aku coba mau masuk ke aku cek Robux dulu ya. Oke, aku masuk, udah dapat masuk. Udah masuk. Game pertama adalah kamu. Terus aku mau lewat itu aja lah. Guys, aku udah pakai monitor. Sekarang aku buka avatar shop. Guys, aku udah pakai ini guys, aku punya Robux. Oh, dulu aku punya, saya ini kan udah hitam guys, dulu itu terang. Mungkin karena ini guys, tuh guys, temanku udah banyak, udah 156. Oke guys, aku sudah masuk ke dalam gamenya. Kita pakai HP, lewat pas pakai HP ya, sini kok udah lewat monitor. Baru aku pencet. Udah masuk game dulu guys. Aku pakai monitor. Oke guys, aku udah pakai monitor. Aku udah jalan guys. Aku nggak kelihatan sama monitornya, nggak apa-apa. Aduh, mati guys, ngajak kena matanya. Kenapa ya? Oh no guys, mati lagi. Aku namanya Bang Kinaku, Bang Jobmi. Nama saya Bang Jobmi. Gak apa-apa ya guys, tapi nama aku Marvel Gaming, gak apa-apa. Ini kecil lagi. Baru kita pencet avatar. Oke. Di sini banyak item yang saya mau beli guys. Itu adalah oke guys, Robux saya ada 7,7500 gitu Robux guys. Oke, sekarang aku mau belanja apa ya guys. Ini sudah cocok amat sultan, tapi ada yang sisa kurang guys. Kita pencet body. Oke. Kita cari. Oke.
sorry sayang. Oh ini guys. Aku udah ketemu tapi aku marah nanti sih. Aku udah dapat. Oh ini guys, aku lupa beli. Ada namanya animation. Apa tuh? Ninja animation aku beli harganya. Wih mahal banget guys. Sekarang kita beli. Oke, sudah masuk. Sekarang aku udah bisa. Guys, aku takut banget ketemu sama papaku nanti. Dia udah bingung kenapa saya di ninja. Apa deh ini pakai kartu deh. Tunggu, aku punya karakter susah banget diketemukan. Aku barusan beli karakter Bang Jeblox, harganya cuma murah 1 Robux. Pakai. Nah, kalau ada permain Roblox, makanya guys, aku mau beli Robux pakai item Kojak.com. Oke guys, aku masuk ke Grab. Masuk nomor HP kita, aku udah. Oke, udah boleh masuk. Marvel. Oke guys, kita masuk. Pembayarannya ada pakai apa ya? Oh iya ya, itu tadi itu saya punya Robux 500. Sekarang aku beli, belum ada akun daftar dulu. Oke guys, 80 lanjut. Oke, sudah daftar. Sekarang pembayarannya pakai BCA aja deh, BCA. Aduh, akun lagi deh. Oke, nggak apa-apa. Oke guys, pembayarannya udah masuk. Oke guys, kita ambil yang udah terkirim. Oke guys, ini udah aku ambil. Aku langsung pakai aja. Dan ada satu diskon lagi yo, yaitu kupon Dama. Oke guys, ini sudah masuk. Kita coba lihat itu lagi deh, Robloxnya kita. Oke guys, ini udah masuk. Saya pesan itu 7.8K. Harganya juga murah banget, mau 5 juta, 5.000 aja. Baru aku tadi beli Robuxnya cuma 5.000. 8.000 12 juta. Saya itu sudah beli. Tadi kan saya punya Robux 500. Sekarang aku beli guys. Oke, aku udah masuk. Aku beli belanja dulu ya. Tunggu ya guys, aku matiin sebentar. 1 jam kemudian. Oke guys, aku udah beli lah. Aku punya karakter yang lama itu Bang Jeblox karakter. Jadi aku beli deh. Sisa berapa? 6 juta 800. Oke guys, boleh, gak apa-apa. Oke, saya udah masuk ke dalam gamenya. Aku lagi cari game apa ya. Kayaknya aku lupa bayar deh. Oh iya, ada diskon lagi guys, dapat 1.000 hari. Diskonnya kan aku udah pembayaran. Diskonnya aku lupa beli. Gak apa-apa ya guys. Oke guys, aku udah. Aku dulu tadi loh itu apa? Aku punya Robux di komunitas, nggak apa-apa ya guys. Sebenarnya aku nggak pakai apa. Ini nggak usah
Oh ini guys, boleh. Oke, udah masuk guys gamenya. Sekarang aku sudah masuk. Ini gamenya namanya Epic 100 Element God Simulator guys. Sebenarnya aku itu nggak semalah juga ya guys. Aku tuh masih SD. Oke guys, aku udah masuk ke gamenya. Tunggu, lama banget. Jangan-jangan disconnect. Oh enggak. Oke guys, ini lama banget. Aku udah masuk, tapi kok main anime. Oke guys, aku udah masuk. Coba guys, ini update apa ini? Ya ampun, reconnect guys, no. Live aja ya. Oke guys. Ya aduh, kenapa begini? Tunggu sampai ke setting dulu ya guys. Oke. Oh iya guys, mana itu? Oh ini nih guys, aku tahu ini sebenarnya namanya settingnya itu kayak ini guys, yang warna itu hitam tuh. Oke. Oke guys, ini udah termasuk. Jadi mau apa lagi guys? Sekarang download itemku.com. Karena guys, aku taruh di dalam deskripsi ya. Ini aku lagi ampun, ini gue lagi cuma banyak banget aku udah beli. Sisa 800 juta 500. Sisa 800 2 juta. Oh my god, banyak banget yang saya beli. Oke guys, mau tunggu apa lagi? Ayo guys, download sekarang itemku.com. Oke guys, aku tidak bermain, aku cuma ganti karakter aja. Oke guys, dadah. Lupa tadi apa yang aku lupa ya? Ya ampun, lupa pakai akunku deh. Ya aku pakai akunnya papaku mah. Aduh, nggak apa-apa ya. Oke guys, dadah.